Lai thangma sal kisa swkang bihik bai bwtharjaknai takhuk Ajit Debbarmani nukhungo tabuk belai kheno kha khama hablaijak. Tabuk nogo tongwibo tongwi suk kwrwi, chawibo mailaiya, nwngwibo twilaiya, abo hai wnglaijak tabuk takhuk Ajit Debbarmani nukhungo. Bwsa khoroknwi rok tabuk belai kheno tekto manjak. O swngcharo buma bupha kwrwi hinkhe belai kheno uanamasingcha hablaio joto borokno. Abo haino tabuk takhuk Ajit Debbarmani bwsa khoroknwi rokbo wnglaijak. Aborokno naikolnani bagwi, aborokno chubanani bagwi thanglaikha ADC haphangni EM khoroknwino khobwi MLA Swapna Debbarma. Belai kheno kha kammani bisingtwi phano chwng tini Bodoro Misil kamini takhuk Ajit Debbarma thanai 1 tarigo khoroksa chwla bai, tai bini logi bini bihik tongo, bono bwthartani. Boni nukhungo chwng oro phai sokphaijak. Tini chini ADC haphangni PWD tai RD ni EM Sir Ronald Debbarma, tai chini madam Tripura Bidhan Sabha ni sodosya, Mandai Bidhan Sabha Kendro ni Swapna Debbarma, tai chini oro joto warriors rok tongo, block tai district ni chini leaders rok tongbaio, chwng tini oro phai nukphaikha, malai phaikha, belai kheno khairokma singcha bini nukhungo bwsa khoroknwi tongo, kaisa khai bini nana bai, bini yong bai kwrwngsa jaga ma thangkha. Tabuk oro khoroksa tongo chini logi o. Bo class 6 o pori tongo. Bini bumung khe Laisa. Saimanya buma tamo uansukha jora o. Hai phano buma bupha kwrwi wng tongmani jora phano chwngno buma, chwngno bupha wngnai, bini guardian bo tongo, bini yong song, bini jetha song tongo oro o. Bini attiyo sojon tongo. Bini attiyo sojonni logi logi chwngbo borokno chubanani bagwi chwng bwskango agugwi phailaikha. Chwng kaklaini simino chini bukhuk Laisa class 6 o pori tongo. Bini buphani samung paimani yagulono tei salnwi saltham nogo tongmani yagulono bo Khumpui Academy bo thangnai. Bo private school o je tongmani, Bwkrwi private school o, aro bono chwng poriliya. Jehetu government ni tongo chini yago, government ni aro chwng torinai. Sudu matro bo sudu bag kaisa tukhai nango. Bini bedding theke seminai joto je nangmani. Chwng ebong time to time bo jokhon dress nango, ri nango, kwchangmani, dingorok, rijairok nango, chwng aphuru chwng bono bebosta khainai. Sudu bono ya, bini bahanok tongo, abo khub minor, hai phano a dinni bagwi bo sakhi. Emon bibotso, emon kirima singsa, emon uanama singsa, aswk maya doya hin, bumani bokhokni nongkhormani buma, bwsajwkni bwskango bwsaino aswk khe je nirmom babe je agat khaikha, mane bokhorok toklaikha, bulaikha, emon babe bwtharkha. Bwsai, bwsajwk, bwsajwk pura sakhi adino. Bo bar bar sai tongo, mama song hai khaikha, hai khaio, hai khe bu, hai khe wngo. Bo phunugwi tongo, bo hai khe thwi, thwi rwsarwi thangkha. Walo nangwi kha, bini dewalo nangwi kha, bini pheno nangwi kha, abo belai khe uanama singsa. Chwng tini oro phaimani sudu bono chubana bagwi phaiya. Chwng tini Tripura rajyoni jara court o jara hakim tongnairok, judgment, jara judge, bong thana appeal khainai. Ebong jara IO, o case ni jara IO, inquiry officer, miya khe boroni je SDPO, bong thana omono chwng appeal khaina muchungo. Bono emon babe sasti ridi, aswkhe majra berdi, je bono kunu din agam jamin ta rithung, jamin riyawino sakhi khlai bongni saja rwna ningthung. Obo wngkha chini sanmung, obo jeswkang karjokori ma samungo ma phwrwngnai, wngya khe chwng chini je tabuk Tipra Mothani chini bwrwi bodol, jotto chini somaj, sudu oro motha tothani kwrwi, chini society, chini hodani jotto lukurok twi chwng thana o phano chwng gherao khainai, bono kunu obosthai bono phiyokwi manglak, phiyokha hwnkhe no bo khoroksa contractor, sidi bebsayi kwbangma samung hamya o bo jorito wngjak. Abo rang bai, ri bai khlaiwi Borok hamyani logi to onek borok hamyani logi tongo. Amtwi rokno phano bebohar khai mano. Teibo nukhungno phano lanchona bonchona khai mano. Abusa chikoni upor phano akromon khai mano. O gana gini borok phano akromon khai mano. Aboni bagwino borokno kwrak majra bernani thung, omo khe chini demand. Hambai media takhuk songno, tei naitongnai lukurokno kha kaham yapharo. Tini chwng oro phai sokpailaikha Bodrom Misil parao, Ajit Debbarmani nukhungo. Thanai 1 tarikni gotna, o gotna belai khai uanama sisa, tei belai khe kirima sisa, tei somajno nasikha hwnkhe belai khe lachima sisa. Obo Tiprasarokni somaj obo hai mwchangya, omo hai gotna wngkha. O gotnano twiwi social media o onek nuklaikha. Ang khai obo se kobongnani muchungo. Tini bwsa je o bwsa kusu je bo kaisa chosmidi gawa, mane bo khoroksa, tamni abo, Eyewitness. Bo bini mokol baithang bai je nukjak, bono se ang khe uanajakmani. Mane bo kisa hakchalo khe torkhe, mane ani mote hinkhe hakchalo torkhe chao. Tamni hwnmale bo mokol baithang bai nukjak aswk cherai twtwi. Mane bini bokhrogo habwi thangkha. Je buphano bwtharmani ba mama phaiwi ma bai, mama bai bwtharo, oborok bo pura saiman thangkha. Tei naiphainai borok rokno bo omo hai kheno sao je thwi chersai thangbaikha, omo hai khe bwtharo, mutari bai togwi bwtharo mamano, mama khoroksa tongo, buphung kotor khaiwi bo bai bwthar hinwi nai bo je samani omo hai khe borok phainai no hwnkhe bo rom romwi twlangwi omo hai khe phunuk phunukmani bini obo habwi thangkha bokhorogo. Tei chwng kok salaikha bini nukhungni borok bai kisa bono doctor bo phunuk khe chao, tei je naina phainai rok bono kok swngya tongkhe chao o cheraino ta. Hwnkhe jai hok, obo to gotna gotinani tongmaya, obo gotna obo mung mwchangya hai se chini somajo. Hwnkhe omo hai gotna jehetu goti thangkha, kintu jara culprit je dosi khlainai to bong sasti to bong saja to manai no. Kintu ophuru je bwrwini je boyan, chwng nukha social media o je bwrwi boyan rimani bwsaino bo je bwthaiya, omo hai khe boyan rimani. Kintu o boyan rimani je social media o nai tongnai rok, je nai tongnai chini je borok rok jotono saka obo bihik bwtharo. Teisa kaham khe kok swngdi. Obo 100% bihik bwtharo hinwi nai salaimani. Ao, nokni uansukmani tei norok samani abo kubuino wngkha tini. Ang bo aphuru nugwi nai, omo hai kheno uansukha. Mane bo kapna se ringliya. Bo aswk bwsaino bwthar kwlangkha hwnkha, bo kap, bini mokol mwtwi thopsa kwlaina nukliya, kapna ringliya. Ba sakamo jodi bo aro involve kwrwi tongkhai bo sakamo, ao, ani bwsani bwthar kwlangmani je culprit rokno sasti marinai, phasi order nango, abo jesa khe tikhlainani wngthun hinwi se bo kapkhamo. Kintu aphuru srai srai saimankha je bono jorito tongo, borok rok jotono saimano, ao ta khe kubui nongkhorwi phaikha, bono bo niji soyong ma gosikha. Obo tai bul kwrwi hai se. Tabuk je chwla, je Bishal hinwi bumung. O Bishal bo niji gosikha. Dunu pokhe gosikha. Oro to bichar to manani nangnai. Bo je kunu bebosa khai thung, rang puisa gwnang wng thung, oro charge sheet khaiwi nai, ba oro rang tang riwi nai, yoknani obo jodi omo hai ain jodi aro khiklai twlangkha hwnkhe, chwng bwrwi rok le obo nasigwi tongglak. Ar jara social media o, o bwrwino bwtharo, bwrwino kaisa kaham khe kok swngdi, bono bwtharo 100% hin sanai rok bo, borok bo chup tongglak. Mano omo bichar manani nangnai. Jodi obono jodi soi soi jodi bichar ya hwnkha hwnkhe, obo virus hai sorogwi thanai. Karon hwnkha hwnkhe, bwtharwi paibo se sasti maya hwnkha hwnkhe, obo borok rokni bwkhao obo kirimung phaiglak. Tai kaisa hwnkha hwnkhe, baksa sao, bono direct phasi order ridi, direct phasi wngkhai chao hinwi sao. Ani mote hwnkha hwnkhe direct phasi phanse bini bagwi saja kom wngjago ta. Direct phasi riyawi ani mote, direct phasi riyawi bono jabor jibon jail. Karon bo je bwsaino bwtharmani bini abo mokol baisina nangnai, bini abo khao phaina nangnai, bo mokol muktwi kwlaiya, khao muktwi ma kwlainai, bwsaino muitu manai. Bwsai bono je babe maya khaiwi torimani, aborok bini mokol basina nangnai. Je bwsani swkango bo bwtharmani, bwsarokni mokol basina nangnai. O bwsano bo naina muchungjaknai, bwsaino naina muchungjaknai, nokni borokno naina muchungjaknai. Amtwi khe mwktwi roi roi kwlainai bo saja manani nango. Baksa sao somra bwsak raui som moso sildi hinmani amtwi bo wngnani nango. Bono raui som moso silma khe se jui thai se. Omo bwrwi rokni bagwi kolongko, omo chaya. Obo chwng saimano, tangwi baksa baksa hino, aswkno hamjagwi tongo hwnkhe ba, tangwi kharlai thangya ba, na? Tai khoroksani bihik, tai khoroksani bwsa, abo bo chini somajo kwrwi, abo kharwi maya. Jodi bwsai thwikha ba bihik thwikha, hai khe se kaijak, hai khe se kaijagwi mano somajo. Ba bini bwsai bano rok wng tongkha, bihik phano rok wng tongkha, bo tai hamliya, thwis thwisinai kha. Abo kaisani bwkha banchini narwkna bagwi amtwi hinkhe se kaijaklai malaio. Omo chini somajo mwchangya, aboni bagwi sanani muchungo omo hai rokno, omo hai nungrami rokno khotom, abo ta tubuthung somajo, obo belai no chaya. Tai kaisa jinis wngkha hinkhe chwng cinema rogo nugo, CID, je wngkha rogo branch wngkha phunukma rogo nugo chwng. A phunukma rok to nono swrwngdi hin phunukya. Nono swrwngdi hin phunukya. Chwng cinema rok naio. Abo nono swrwngdi hinwi riya. Obo hwnkha hwnkhe nwng obono twi nai nini, nwng oboni tam hinani, mane alert wngdi hinwi sama se. Alert wngdi hinwi sama se. Kintu obo cinema ni kaidai, cinema ni system khe bwtharmani abo chaya. Tai kaisa hwnkha hwnkhe kahamno swrwngdi, hamyano khibidi. Abo se nwng je nukmani, je naimani, je nwng social media naio, social media nugo, chini media rokbo phunugo. Abole nono swrwngdi hinwi phunukya media rokbo. Je nono obo ta swrwngdi, alert wngdi, sotorko tongdi hinwi phunukma se. Tai tam sanani obo bo wngkha thung, chini jehetu ADC prosason tongo, chwng nainai no borokno, ebong chini norokbo nuk tongo, chini Biswaketu, chini MLA, khoroksa buma bupha kwrwino tin jonano porirwi tongmani, tai chini EM education bo khoroksa buma palok rijak, aborokno twi dului tongmani, tabuk bo obo obosta buma bupha kwrwi, borokno to chwng obossoi nainai no, hambai aswk no.